네, 안녕하세요. 로얄마스 김우진입니다. 반갑습니다. Herkese merhaba, ben Royal Master Kim Uji. 네, 제가 8월 달에 강의를 하고 4개월 만에 강의를 하게 되는 것 같아요. Ben Ağustos'ta eğitim vermiştim. 4 ay sonra tekrar veriyorum. 제가 얼굴을 쭉 보니까 어, 아시는 분도 계시고 그리고 모르시는 분도 계시네요. Böyle sizin yüzlerinize baktığımda tanıdığım, gördüğüm kişiler de var, hiç bilmediğim kişiler de var. 네, 지금 여기는 한국 시간으로 4시고요. 그럼 터키로는 아침인가요? 네, Gölşehir. 10시, 아침 10시요? 네, 아침 네. 10시에 애터미를 알아보러 오신 분들 환영하고요. 제 얘기를 시작하도록 하겠습니다. Şu an Kore'de saat öğleden sonra 4 ama orada sabah 10, yani bu erken saatte Atomi'yi dinlemek için girdiğinizden dolayı hepiniz hoş geldiniz. Ekran paylaşacakmış. 네, 저는 애터미를 한 지는 3년, 한 8개월 정도가 됐어요. Ben Atomi işine başlayalı 3 yıl 8 ay kadar oluyor. 애터미를 하게 된 계기는 저희 어머니가 이제 애터미를 하셔서 제가 애터미를 하게 됐는데요. Atomi'yi öğrenme sürecim ise annem Atomi işini yaptığından dolayı ben de o işin nasıl olduğunu görüyordum. 이제 애터미의 직급이 7가지가 있는데 제가 지금 로얄 마스터인데 저희 어머니가 제가 애터미를 하기 전에 로얄 마스터가 되셨어요. Ben Atomi'de şu an 7 tane kariyer seviyesi var ve ben şu an Royal Master'ım. Annem ben bu işi yapmadan önce Royal Master'dı. 이게 법인마다 다르지만 한국은 로얄 마스터가 되면은 유럽 크루즈 여행을 보내주거든요. Tabii ki merkez, hani ülkelerdeki merkezden merkeze farklı olabilir ama Kore'de eğer Royal Master olduysanız sizi bir yat tatiline gönderiyorlar. 그래서 저희 어머니가 저한테 유럽 크루즈 여행을 같이 가자고 하셔서 제가 애터미를 하기 전에 다녀오게 되었습니다. Bu da annem de bana beraber bu tatile gidelim diye söylediği için tatili kazandığından aslında Atomi işine başlamadan buraya gitmiş oldum. 그래서 여기 지금 사진에 보시는 것처럼 이런 배를 타고 유럽을 여행을 하는 거예요. Fotoğrafta gördüğünüz gibi böyle bir yatağa, aslında bir gemiye binip 10 gün, 11 gün boyunca full Avrupa'yı geziyorsunuz. 제가 듣기로는 전 세계에서 두 번째로 큰 크루즈라고 하더라고요. Benim duyduğuma göre de bu gördüğünüz gemi, yani yat, dünyada 2. büyük yatmış. 그래서 제가 애터미를 하기 전에 이런 크루즈 여행을 다녀오게 되었는데요. Yani ben Atomi'yi bilmeden böyle bir seyahate gidip gelmiş oldum. 근데 제가 그 여행을 가서 한 가지 놀랐던 게 뭐냐면 저희 어머니처럼 로얄 마스터 분들이 같이 오셨고 또 그분들의 자녀분들이 함께 오셨어요. Benim aslında o seyahatte şaşırdığım şey, annem gibi Royal Master'lar gelmişti ve onların çocukları da oradaydı. 근데 로얄 마스터면은 한 달에 한 2천만 원 정도를 받거든요. Ama Royal Master olursanız Türkiye parasıyla ya çok fazla para kazanıyorsunuz. 근데 Çeviremiyorum. 그 로얄 마스터들의 자녀들이 다 애터미 사업을 하고 있더라고요. Ama o zaman o kadar fazla para kazanmaları, ailesi o kadar fazla para kazanmasına rağmen onların çocukları da bu işi yapıyordu. 그래서 저는 자녀들이 애터미를 하는 걸 보고 젊은 사람들이 애터미 사업을 하는 걸 보고 어, 이 부모들이 왜 자기 자녀한테까지 이 애터미를 시킬까 이런 생각이 들더라고요. O yüzden ben de genç insanların atomi yaptığını görünce bu anne babalar neden çocuklarına bunu öğrettiler diye düşündüm. 그래서 저는 이런 애터미가 사실은 한국에서는 이 다단계라는 것 자체가 나이 드신 분들이 하는 그런 이미지가 좀 강했는데 제가 여행을 다녀오면서 애터미라는 회사가 젊은 사람들이 할 수 있는 일일 수도 있겠다라는 생각을 가지게 되었습니다. Kore'de aslında genel algı, böyle network işi yapan insanlar hep yaşı ilerlemiş, böyle 50'lerinde 40'larında olan insanlardı ama ben bu seyahatten gidince genç insanların da böyle çok seviyeli bir şirket için çalıştığını gördüm. 그래서 제가 한국에 와서 애터미를 알아보면서 알아보면 볼수록 정말 괜찮은 회사고 아까 그 영상에서 나온 것처럼 정말 제품들이 써보면은 누구나 다 만족할 수 있는 제품들이었어요. Ve seyahat bitip Kore'ye döndükten sonra da Atomi'yi iyice araştırdım ama araştırdıkça çok güzel geliyordu ve biraz önce sizin
eğitimde de dinlediğiniz gibi ürünler kim kullanırsa kullansın gayet tatmin ediciydi. 저희 그 앱솔루트 화장품도 제가 애터미를 시작하면서 써 보니까 제 피부가 변하고 그리고 해모임도 제가 애터미를 하면서 먹게 되면서 제가 건강해지고 이런 것들을 느끼면서 '아 정말 애터미 제품이 품질은 좋은데 가격은 저렴하구나.'를 제가 실감을 하게 된 거죠. Daha sonrasında ürünleri kullanmaya başlayıp kozmetik ürünlerle cildimin hem oyun tüketerek de sağlığımın aslında çok iyiye gittiğini gördüğümde demek ki Atom ürünleri böyle kaliteli olmasına rağmen böyle ucuz fiyatlara satılıyor. Böyle sözdense kendim hissedebildim. 그래서 그 튀르키예 법인에서는 앱솔루트를 지금 판매를 하고 있지만 아마 해모임은 없을 거예요. Şu an Türkiye tarafında Absolut Set olabilir ama Hemoim hala piyasada değil. 근데 제가 얼마 전에 한국에서 그 로얄 마스터 이상 그 파티가 있었는데 거기서 이제 "터키도 해모임이 곧 들어갈 거다." 이런 얘기를 하더라고요. Kore'de kısa zaman önce sadece Royal Master ve üstü seviyelerin katıldığı bir parti düzenlendi ve orada söylenen şey Hemoim yakın zamanda Türkiye'ye giriş yapacak dendi. 그래서 해모임 G라는 이름으로 지금 전 세계 모든 나라에 해모임이 아마 판매가 될 것 같아요. Bu yüzden şu an Kore'den başlayarak Hemoim tüm dünya ülkelerinde yer alacak. 그래서 여러분들이 지금은 해모임이 없어서 사실은 애터미에 이제 한국에서는 가장 인기가 좋은 제품이 해모임이거든요. Kore'de şu an eğer bu işi, hani, yapıyorsanız en güçlü kullanacağınız ürün Hemoim. 근데 이 해모임이 튀르키예에 들어가게 되면 아마 여러분들의 사업하는 데 있어서 어 매출이 증가하고 또 수당도 증가하고 여러분들이 사업하는 데 있어서 조금 더 수월해지지 않을까 생각을 합니다. Bu yüzden Atomy Türkiye'ye girdiği anda hem sizin iş yaptığınız kişilerle artış hem de komisyonlarınızdaki artışın gerçekten iyi bir şekilde olacağını düşünüyorum. 이 사진은 그 골프 여러분들 혹시 캐디 아세요? 골프를 도와주는 그 캐디라는 직업이 있는데 이게 이제 로봇이 캐디를 하는 거예요. Burada gördüğünüz fotoğraf bu golf yapan insanların sopalarını taşıyan ya da topları toplayan biri olur ya orada her zaman çalışır golf sahasında. Aslında o çalışan yerine bu işi yapabilen bir robot. 그래서 제가 이제 며칠 전에 캐디분들을 만났는데 그분들이 애터미 사업을 관심 있게 생각을 하시더라고요. Ve bu işi eskiden yapan kişilerle yani mesleği bu olan kişilerle tanıştığında o kişilerin artık Atomi'ye ilgisi olduğunu söyledi. 그래서 제가 여쭤봤더니 이 자기들이 여태까지는 사람이 캐디를 했지만 이제는 로봇이 자기 일을 대체를 한다는 거예요. 그래서 자기가 이런 위협을 그러니까 로봇한테 일자리를 뺏길 수 있다는 위협을 느껴서 애터미 사업을 알아보러 이제 오셨더라고요. O kişilerin söylediği şey eskiden insanlarla yarışıp işe girmek için aslında insanlarla yarışırdık ama şu an bizim yerimizi robotlar aldığından dolayı bunu önlem olarak geçinmek için farklı bir gelir kaynağı bulmam gerekiyor diyordu. 그리고 이거는 이제 로봇이 치킨을 튀기는 그러니까 한국에서는 이제 사람이 치킨을 튀기는 게 아니라 다 이런 로봇 AI들이 사람의 일자리를 대체를 하고 있고요. Burada gördüğünüz fotoğrafta ise bir lokantada tavuk kızartan bir robot, yani insanın yaptığı işi artık robot ve yapay zekâ yer aldığının başka bir örneği. 그리고 차도 한국에서는 물론 아직까지는 사람이 운전을 하지만 일부 지역에서는 사람이 운전을 하지 않아도 되는 그러니까 사람이 없는 어 기사가 없는 그런 택시나 버스도 운행을 하고 있습니다. Tabii ki şu ana kadar böyle otobüslerin veya arabaların insan tarafından kullanıldığını biliyoruz ama Kore'de bazı bölgelerde böyle şoförün olmadığı otobüsler ve taksiler çalışıyor. Otopilotlar. 그리고 이거는 이제 삼성에서 만든 건데 그 무선 이어폰이라고 있어요. 근데 이게 귀에 꽂고 대화를 하면은 실시간으로 통역이 가능한 거예요. Burada gördüğünüz fotoğraftaki şey ise kulaklık ise aslında Samsung'un ürettiği farklı özellikli bir kulaklık. Siz bununla konuştuğunuzda aynı zamanda şey yapıyor, tercümanlık yapıyor yani aynısı. Ona ne derler? Direkt tercümanlık, simultane tercümanlık yapıyor. 그래서 제가 올해 6월 달에 튀르키예 다녀왔는데 사실은 제가 튀르키예 처음 가게 된 거였어요.
Ben bu sene Haziran ayında Türkiye'ye geldim ve benim Türkiye'ye ilk gelişimdi. 그래서 이런 언어적으로 약간 소통이 좀 어려웠는데 이런 것들이 나오면은 귀에다 꽂고만 있으면은 내가 말을 하면은 내가 한국말로 하면은 그거를 이제 이 이어폰이 실시간으로 튀르키예어로 번역을 해준다는 거거든요. Ya, ben Türkiye'ye geldiğimde işte dilden kaynaklı bir sorun, iletişimsizlik olduğu için aslında çok zorlanmıştım. Ama artık bu kulaklığı takıp karşımdaki kişiye Korece konuştuğumda bile aynı zamanda böyle direkt çevireceğinden dolayı artık iletişimde farklı dillerde olsak bile mümkün olacak. 그래서 한국에서는 이미 이런 뭐 로봇이나 AI들이 우리들의 일자리를 지금 다 대체해 나가고 있어요. Bu yüzden şu an Kore'de yapay zekalar, robotlar insanların iş yerlerini kaybetmelerine neden oluyor. 그래서 제가 애터미를 하게 된 이유도 사실은 이러한 변화 속에서 애터미가 유일한 이제 대안이 될 수 있겠다라고 생각을 했기 때문이거든요. Aslında bu yüzden ben de böyle değişen zamanda farklı iş, yani farklı iş alanlara çıktığında Atomi'nin de farklı bir araç olduğunu düşünüyorum. 그러니까 애터미는 단순하게 아까 영상에서 나왔던 것처럼 우리가 일어나서 그리고 잠들 때까지 태어나서 죽을 때까지 써야 되는 생필품을 유통을 하는 회사거든요. 애텀이라는 회사가. Atomi denen bu şirket sizin sabah uyandığınızdan akşam yattığınıza kadar günlük hayatta kullandığınız ürünleri üreten ve dağıtan bir şirket. En basit açıklaması bu. 그래서 애터미가 우리가 어차피 써야 되는 생필품을 유통을 하는 거잖아요. 그러니까 이런 일은 앞으로 10년이 지나든 20년이 지나든 50년이 지나든 정말 오히려 더 비전이 있고 가치가 있는 일이라는 거죠. Bu işte yani bu ürünler sizin ne olursa olsun kullanmanız gereken farklı bir alanda olduğunuz için kullanmanız gereken değil de normal bir insan olduğunuz için kullanmanız gereken ürünler olduğundan dolayı bundan 5 yıl sonra da 10 yıl sonra da hiçbir şekilde değişmeyecek. Tam aksine kalitesi olduğu için vizyonu çok daha artarak devam edecek. 왜냐하면은 뭐 로봇이 우리 인간의 일자리를 대체한다고 해도 우리가 일어나서 터키도 마찬가지지만 한국도 일어나서 씻고 그리고 잠들기 전에 씻고 그리고 매일매일 새끼를 먹고 옷을 입고 이런 것들을 하는데 애터미가 이러한 생필품들을 유통을 한다는 거죠. Ne kadar yapay zeka olsa da robotlar çıksa da aslında insan olduğumuz için her gün uyanıp yüzümüzü yıkamak, duş almak, diş fırçalamak gibi ihtiyacımız olduğu, böyle bir ihtiyaçlarımız olduğundan dolayı hiçbir şekilde Atomi aslında değişmeyip sürekli olarak aslında nüfus arttığı için de kullanıcının artacağı bir şeye evrilecek. 그래서 저는 이 이전보다 그리고 현재보다 앞으로 애터미가 더 훨씬 성장할 수밖에 없겠구나라고 생각이 드는 게 앞으로 많은 일자리들이 사라지면서 많은 사람들이 이 애터미로 이제 몰리게 될 수밖에 없는 거거든요. Aslında Atomi'nin bundan sonraki yıllarda daha fazla büyüyeceğini düşünmemin nedenlerinden biri de insanlar robotlar yüzünden işte yerlerini kaybettiğinde gelir kaynağı arayacaklar ve Atomi'yi tercih edecekler. Bu da çok fazla tüketiciye ulaşmalarını sağlayacağından dolayı iş gitgide büyüyecek. 그래서 우리들이 먼저 애터미 사업을 하고 있으면은 정말 1년 뒤, 2년 뒤, 3년 뒤, 뭐 5년 뒤에 정말 수많은 사람들, 어찌 보면 우리보다 능력 있고 인맥이 많고 말도 잘하는 사람들이 우리 밑으로 들어와서 우리가 해야 될 일들을 대신 해준다는 거죠. Bu yüzden bundan 5 yıl sonra da 10 yıl sonra da aslında daha böyle olduğumuz yerde kalmayıp şu an Atomi işine başlayan kişiler gitgide büyüyecekler ve çok fazla bu insan yani çok fazla bilen insanlar çıktığından dolayı aslında tahmin ettiklerinden çok daha hızlı başaracaklar. 그래서 절대 내 능력이 아닌 남의 능력으로도 성공할 수 있는 일이 바로 이 애터미 사업입니다. Bu yüzden sadece kendi yeteneğimle, kendi sahip olmam gereken özelliklerle değil de hep beraber yapabileceğimiz bir iş Atomi. 그래서 실제로는 한국에서도 이미 그 유명한 의사도 애터미 사업을 하고 있고요. Şu an Kore'de çok ünlü bir doktor da Atomi işini yapıyor. 그리고 유튜브 구독자 수가 50만 명인 분도 애터미 사업을 하셔서 그 샤론 로즈 마스터까지 가셨습니다. Daha çok ünlü bir profesör de bu işi yaparak Chrome Master'lığa kadar gitti. 그래서 내가 먼저 애터미 사업을 알아보고 지금 여기 계신 분들은 어찌 보면은 정말 운이 좋은 분들이에요.
O yüzden bizler de bu işi yürütmeliyiz. Şu an burada bulunan kişiler nereden bakarsanız bakın çok şanslısınız. 왜냐면은 저는 애터미가 한국에서 시작한 지 10년 만에 애터미 사업을 했지만 여기 계신 분들은 터키가 지금 오픈한 지 2년 됐잖아요. 오픈한 지 2년 만에 애터미를 이제 알아보러 오신 분들인 거죠. Çünkü Atomi Türkiye'de açılalı sadece 2 yıl oluyor. Bu 2 yıl içerisinde Atomi'yi öğrenmiş, önüne denemiş ve bu işi yapmaya karar vermiş kişilersiniz. 그래서 여러분들이 정말 애터미를 알아보시고 제품도 써보시고 이거를 사업적으로 연결을 시킨다면은 1년 뒤, 2년 뒤, 3년 뒤 여러분들의 조직은 정말 여러분들의 의지와 상관없이 커질 수 있습니다. O yüzden sizler de bu işi öğrendiğinizden dolayı çok daha fazla araştırarak gruplarınızı büyütüp bundan 3 yıl, 5 yıl sonrası için çok iyi bir hazırlık yapabilirsiniz. 그거를 저도 많이 느끼는 게 저도 애터미 사업을 하면서 지금 3년이 좀 넘었는데 제가 3년이 지나니까 제 의지와 상관없이 애터미 제품이 좋기 때문에 이 애터미 사업자들이 정말 전 세계에 있거든요. Bu yüzden ben de Atomi işini yapalı 3 yıl geçti. 3 yıl geçmesinin aslında bir şey değiştirmiyor. Atomi ürünleri ben hala tüketici olduğumdan ve ürünler çok iyi olduğundan dolayı sürekli kullanmaya devam ediyorum ve artık birçok kişiye yayıldı. 그래서 저는 한국에서 애터미 사업을 시작했지만 실제로 지금 제 회원 수는 해외가 훨씬 더 많아요, 한국보다. Ben Kore'de bu işe başladım ama şu an yurt dışındaki üye sayım Kore'den çok çok daha fazla. 근데 이게 제가 해외 가서 막 사업을 한 게 아니라 저는 한국 사업만 했는데 연결 그리고 소개를 통해서 해외에 누군가가 나오고 그 사람을 통해서 그냥 자연스럽게 제 조직이, 제 그룹이 커진 거죠. Bu yüzden ben direkt yurt dışına gidip tek tek insanlarla buluşmadım bu süreçte tabii ki yurt dışındaki tüketicilerin büyüme sürecinde ama partnerlerim de benim yerime yaptı. 근데 이거를 제가 애터미 초창기 때 했을 때 항상 애터미 성공하신 분들 얘기를 들어보면은 다 똑같이 말씀을 하시는 게 나는 해외 인맥이 없었지만 애터미 사업을 내가 열심히 그리고 꾸준하게 하다 보니까 해외에 누군가가 나와서 그 사람으로 인해서 내 조직이 커지고 내 그룹이 커졌다. 이런 얘기들을 많이 들었거든요. Ben direkt yurt dışına gitmesem, yurt dışında hiç tanıdığım da olmasa bile benim partnerlerim sayesinde yurt dışındaki üyelerim çok fazla büyüdü, çok fazla arttı lafını çok duyuyordum. 그래서 제가 그런 것들을 들을 때마다 아래 애터미 시스템이 그렇게 되어 있으니까 어찌 보면은 될 수 있겠지. 근데 그게 나한테도 과연 일어날까? 이런 생각을 굉장히 많이 했어요. Bu yüzden ben de Atomi içerisindeyim ve ben de bu işi sürekli devam ediyorum. Acaba bana da böyle bir gün gelir mi diye çok düşündüm. 근데 제가 애터미 사업을 정말 열심히 하다 보니까 그게 저한테도 이루어졌고, 그리고 여기 계신 분들도 정말 애터미를 정말 진실되게 하시고 정말 열정적으로 하시다 보면은 여러분들한테도 그런 일이 반드시 일어날 수밖에 없다는 거죠. Ama ben sıkı çalışıp devam ettiğimden dolayı böyle bir olay benim de başıma geldi. Yani sizler pes etmeden sürekli devam ettiğinizde bir gün siz de böyle olaylarla karşılaşacaksınız. 그래서 사실은 티르키예도 지금 오픈한 지 2년밖에 안 됐지만 사실은 티르키예도 아직 시작도 안 한 단계고 앞으로 애터미가 나갈 나라들이 훨씬 더 많잖아요. Şu an Atomi Türkiye'de açılalı 2 yıl oluyor. Nereden bakarsanız bakın aslında bu çok fazla bir zaman değil aslında. Türkiye'de de yeni başladığı anlamına geliyor ve bundan sonra da açılacağı ülke sayısı çok fazla. 저도 처음에는 한국 사람들로 애터미 사업을 한 것처럼 여러분들도 초창기 때는 어찌 보면은 티르키예 사람들로만 사업을 할 수도 있어요. Ben de şu an nasıl Kore'de başladım ve farklı ülkelere yayıldıysa sizler şu an Türkiye'de başladığınız için tabii ki ilk üyeleriniz Türkler olacak ama bu dünyanın neresine yayılır, nerede, hangi ülkeden ne kadar partneriniz olur bunu bilemezsiniz. 근데 내가 한국에 인맥이 없어도 다른 티르키예 사람들이 한국에 인맥이 있으면은 한국 사람들을 자기 밑에다 가입을 할 수도 있는 거고 아니면 여러 다른 나라들을 그렇게 할 수가 있는 거죠. Ve bu direkt bir başkalarının sayesinde bir Kore'den bir kişi üye yapabilir ve Kore'deki o kişi sayesinde farklı ülkelere de yayılabilirsiniz. 그래서 이게 제가 애터미 사업을 해보니까 절대 내가 능력 있다고 성공을 하는 게 아니라 정말 내가 애터미 시스템 속에 있고 애터미 제품을 쓰고 애터미 세미나 이런 줌 미팅이나 아니면 오프라인 세미나에 참여를 하는 한 내 조직은 커질 수밖에 없습니다.
Seminerlere ilk bir şekilde katıldığınızda, Atomi'nin sistemini ve önemini anlayıp buna düzenli katıldığınızda sizin grubunuzun büyümekten başka bir seçeneği zaten kalmıyor. 근데 애터미의 가장 큰 매력은 이 그룹이 여러분들 튀르키예에만 한정이 된 게 아니라 전 세계로 뻗어나갈 수 있다는 거죠. Yani Atomi'ye başladığınız ülkede sürekli devam edeceğiniz anlamına değil, başladığınız ülke sayesinde dünyanın her yerine gidebilirsiniz. 그래서 저도 처음에는 한국 사업을 위주로 시작을 했어요. Tabii ki ben de ilk başladığımda Kore'de olduğum için Kore merkezli bu işe başladım. 근데 이 애터미와 다른 쇼핑몰과 가장 큰 차이점이 있는데요. Ama Atomi denen bu alışveriş sitesinin diğer sitelerden büyük bir farkı var. 가장 큰 거는 다른 쇼핑몰들은 우리가 그 쇼핑몰을 이용을 하고 그리고 물건을 사잖아요. 그럼 우리한테 수당을 주지 않아요. Diğer alışveriş sitelerinde alışveriş yaptığınızda sadece ürünü alıyorsunuz. Ama Atomi'de bu ürünleri kullandığınızda, tüketim yaptığınızda size komisyon da veriyor. 근데 이 애텀이라는 쇼핑몰도 똑같이 우리한테 물건을 판매를 하는데 여기서는 우리가 소비를 하는 게 단순히 소비에서 끝나는 게 아니라 소득까지 연결이 된다는 거죠. Yani aslında Atomi de normal bir alışveriş sitesi ve size iyi ürünleri vaat eden bir site. Ama bunun karşında sadece bunu tüketim yapmakla kalmayıp tüketim yaptığınızda bunu gelire çevirmenizi ve tüketicinin kazanmasını sağlıyor. 그래서 쉽게 말해서 우리가 애터미 쇼핑몰을 통해서 물건을 사면서 우리가 돈을 벌 수 있다는 거예요. Yani çok basit söylemek gerekirse Atomi denen bu alışveriş sitesinde günlük ihtiyaçlarımızı karşılayarak para kazanacağımız anlamına geliyor. 한국도 그렇고 튀르키예도 그렇고 우리가 여태까지는 뭐 마트나 아니면은 어디 가서 이제 쇼핑을 하면은 사실은 그 사람들을 부자 만들어 준 거거든요. 다시 말씀 주세요, 청장님. 그러니까 우리가 한국이나 튀르키예나 마찬가지로 우리가 어떤 쇼핑을 하잖아요. 다른 마트에서. 그러면은 우리가 부자가 되는 게 아니라 그 마트를 부자를 만들어 준 거예요. Normalde Kore'de de aynı şekilde, Türkiye'de de aynı şekilde kullanmak için, günlük ürünleri kullanmak için bir yerden alışveriş yaptığınızda bir market veya bir site sadece bunu satan kişiler zengin oluyor. 근데 애터미는 우리한테 수당을 주고 돈을 주기 때문에 우리가 애터미를 통해서 제품도 쓰고 그리고 부자가 될 수가 있다는 거죠. Ama Atomi içerisinde hem tüketim yapıp hem de komisyon verdiğinden dolayı bu site içerisinde zengin de olabilirim. 그리고 이제 애터미의 가장 큰 장점이 또 뭐냐면은 이 애터미에서 버는 소득 있잖아요. 소득이 내가 일을 하지 않아도 주는 소득이에요. Ve Atomi içerisindeki bu gelir aslında çok daha farklı özelliğe sahip olan bir gelir. Bu bir sistem geliri olduğundan dolayı ben sistem oluştuktan sonra ben çalışmasam bile para verir. 왜냐면은 지금 저 같은 경우는 제 회원 수가 2만 명이 넘거든요. Benim şu an alt ekibimde bulunan kişilerin sayısı 20.000'i aşkın. 그러면은 그 사람들은 제가 애터미를 하든 하지 않든 애터미 쇼핑몰에 들어와서 자기가 필요한 물건을 사서 쓴다는 거죠. Yani o kişiler ben Atomi ürününü tanıtsam da tanıtmasam da artık kendileri sisteme girip alışveriş yapıyorlar. 그래서 여기 계신 튀르키예 분들도 대부분 다 제 파트너 분들인데 여기서 뭐 저랑 제가 애터미를 한다고 제품을 쓰고 애터미를 하지 않는다고 제품을 안 쓰시지 않잖아요. Burada siz de bu işi yapıyorsunuz. Tabii siz de bu işi yaptığınız için ben ürünü kullanmasam siz kullanmayacak mısınız? Ya da ben ürünü kullandığımda illa sizin kullanmanız da gerekmiyor. 그러니까 제가 여러분들 스폰서지만 저와 상관없이 여러분들이 애터미 사업을 하시고 애터미 제품을 쓰시고 그러니까 그런 모든 것들이 다 저한테까지 인정을 해준다는 거죠. Ya yani siz bu işi yaptığınızda sponsorunuzdan bağımsız yani benimle hiçbir alakası olmadan ürünleri kullanıp sistemi tanıtıp bu iş içerisinde kendi grubunuzu büyütmeye çalışıyorsunuz. 그래서 저도 처음에는 제가 이 제품을 가지고 사람들을 만나서 제품을 전달을 할 때는 이게 포인트가 올라오고 그렇지 않으면 포인트가 안 올라오는 시절이 있었어요. Tabii ki ben de bu işe ilk başladığımda sahaya çıkıp ürün tanıtıp sipariş aldığımda sistemde puanların yükseldiği ama bunu yapmazsam hiçbir puanın yükselmediği zamanlar da vardı. 그러니까 초반에는 내가 멤버십을 구축을 하기 위해서 제품을 어찌 보면은 판매도 해야 될 수가 있는 거죠.
Tabii ki burada siz grubunuzu oluşturmak için ve o sıraki ihtiyaçlarını düşündüğünüzde tabii ki satışta yapıyorsunuz. 근데 내가 판매한 제품을 그 사람이 한번 써보잖아요. 그러면은 다음에는 내가 굳이 그 제품을 팔지 않아도 그 saram이 계속해서 쓸 수밖에 없는 그런 제품들을 애터미가 이제 유통을 하고 있습니다. Ama o kişiye bir ürün sattığınızda ve bununla tekrar alım yöntemini bir şekilde öğretmediğinizde o kişi ürünü bir kez kullanmakla kalıyor. Ama ürünü kullanıp sistemi öğrettiğinizde sizden bağımsız ürün bittiğinde ürünü alan ve bundan farklı ürünlere de evirebilen biri haline dönüşüyor. 그래서 예를 들어서 애터미를 모르는 분한테 제가 애터미의 앱솔루트 화장품을 처음에는 판매를 하잖아요. Mesela hiç Atomi'yi bilmeyen bir kişiye ilk olarak Absolut Set'i tanıtıyorsunuz. 그러면 그 사람이 처음에는 애터미를 모르니까 내가 이제 판매를 하는 그 애터미 제품들을 돈을 주고 쓰는 거죠, 처음에는. Tabii ki o kişi bilmediğinden dolayı veya belki de üye olmak istemiyorsa parayı verip ürünü kullanabiliyor. 근데 한 번 써보고 좋잖아요. 그러면은 다음에는 내가 얘기하지 않아도 계속해서 그 애터미 제품을 쓸 수밖에 없습니다. Ama ürünü kullandı, daha sonrasında siz söylemeden bile bu ürünü kullanmak istediği için sürekli isteklerini dile getirecektir. 그리고 한 번 애터미 제품에 만족을 하면은 거기서 끝나는 게 아니라 다른 애터미 제품들을 또 쓸 수가 있는 거죠. O yüzden Atomi ürünü bir kez kullandıktan sonra o bir kezle kalmayıp zaten ürünü kullanmaya devam edecek ve farklı ürünleri merak edecektir. 그래서 처음에는 내가 애터미를 알리는 시간들이 필요하지만 어느 시점에서는 내가 애터미 제품을 알리지 않아도 그 사람들로 인해서 자동적으로 내가 수당을 받는 그런 구조예요, 애터미가. O yüzden ilk başta sizin o ürünleri tanıtmanız, insanlara bunu ikna etmeniz için gereken bir zaman var ve bu oluşumu yakalamanız gerekiyor. Ama daha sonrasında bu oluşum oluştuktan sonra her şey çok hızlı bir şekilde ilerliyor. 그래서 저도 초창기 때는 제품을 전달하고 제품을 판매를 했지만 저는 지금 애터미 제품을 전달하고 판매를 하지 않아도 돼요. Ben ilk başta tabii ki grubumu oluşturmak için ürünleri tanıttım, sahaya çıktım, sürekli böyle aktiftim ama şu an bunu yapmama gerek yok. 왜냐하면은 지금 저한테는 굉장히 많은 사업자가 있고 그리고 애터미 제품을 쓰는 소비자가 있기 때문이죠. Çünkü alt ekiplerimde Atomi işini yapan çok fazla girişimci ve çok fazla tüketici olduğundan böyle artık. 그래서 이게 어느 시점에서부터는 정말 내가 애터미 사업을 하지 않아도 애터미라는 회사에서 나한테 계속해서 돈을 주는 그러한 소득을 벌 수가 있는 거죠, 애터미를 통해서. Bu yüzden abi bu oluşum oluştuğundan ve sürekli süre geleceğinden dolayı ben artık çalışmasam bile site bana komisyon vermeye devam edecek. 그래서 저도 처음에는 한국 사업을 할 때 몇 명 안 모인 상태에서 사업을 했었어요. Tabii ki ben de bu işe ilk başladığımda hiç gözükmüyormuşum gibi hareket ettim. 지금 여기 보이시는 한 10명 좀 안 되는 인원이 제 전부였거든요. 파트너 전부였거든요. Yani burada bulunan toplam kişinin sadece 10 kişisi falan benim partnerim diye düşünebilirsiniz. 근데 이런 공간에서 애터미 제품을 써보게 하고 그리고 애터미의 비전을 알렸더니 점점 사람들이 많이 늘어난 거죠. 다시 말씀 좀 끊겼어요. 네. 그래서 이런 공간에서 애터미 제품을 쓰게끔 하고 그리고 애터미의 비전을 알렸더니 점점 많은 사람들이 저와 같이 sa업을 하시고 애터미의 소비자가 된 거죠. Ama bu kısa zaman yani bu az kişiyle beraber az kişiyle sürekli Atomi'yi anlattığımdan, onları bir tüketici yaptığımdan dolayı ve onlar da farklı kişilerle tanışmama sebep olduğundan dolayı bir anda küçük olan grup çok fazla büyüdü. 그래서 21년 8월 달에는 정말 10명도 안 되는 사람으로 시작을 했지만 2021년도 10월에는 이렇게 많은 사람들이 함께 애터미를 알아보러 오셨고요. Daha sonrasında ise ilk başta benim koşturup ikna etmeye çalıştığım insanlar varken daha sonrasında birçok insan bu işi yapmak ve benimle çalışmak istediğini söyleyerek katlanarak geldi. 그리고 11월 달에는 이렇게 꽉 차게 사람들이 모였습니다. Ve böyle olduğunda da yaklaşık böyle hani o 6 ay vs. sonra da artık bir insan topluluğunu görmeye başladım. 그리고 12월 달에는 앉아서 그러니까 자리가 없어서 이렇게 서서 듣는 사람이 생겼고요. Daha sonrasında seminerlerde artık oturulacak yer kalmadığında ayakta dinleyen kişiler ortaya çıktı. 그리고 1월 달에는 이렇게 서서 듣는 사람이 많이 생겼어요. 그래서 저희가 더 넓은 장소로 이제 이사를 하게 됩니다.
Bu şekilde bir sonraki ay çok daha fazla arttığından dolayı artık kullandığım eğitim merkezini çok daha büyüğüyle değiştirmeye başladım. 그래서 더 넓은 장소로 와서 이제 사업을 더 키우게 된 거죠. Artık daha geniş bir yerde çok daha rahat dinler hale geldiler. 그래서 여기서도 이제 사람들이 너무 많이 모이니까 한 번 더 이사를 해서 지금 올해 1월 달에 저희 집 근처로 정말 큰 규모의 센터를 얻었어요. O bir sonraki yıl çok daha fazla kişi sayısı arttığından ve seminerlere katılmak isteyen çok insan olduğundan dolayı oradaki eğitim merkezimi de değiştirip evimin yakınlarında çok büyük bir eğitim merkezi tuttum. 그래서 보시는 것처럼 정말 수십 명의 사람들이 이 센터에 오셔서 제품 강의도 듣고 그리고 제품도 써 보시고 그리고 애터미를 통해서 어떻게 돈을 벌 수 있는지를 알아보러 이렇게 오신 분들이 점점 많아지고 있습니다. Ve şu anda da çok fazla insan Atomi'nin nasıl bir iş olduğunu, ürünlerin nasıl kullanılacağını, bu sistemin nasıl olduğunu öğrenmek ve seminerlere katılmak için geliyor. Gitgide insan sayısı çok daha fazlalaşıyor. 네, 그래서 저희도 이렇게 센터에서 사업을 진행을 하고 있고요. Bu 그리고 yüzden biz 여기 de eğitim 네, merkezleri 튀르키예랑 Lütfen. 마찬가지로 한국도 피로포 마스크팩을 붙이고 그리고 애터미의 화장품을 써 보고 그리고 이게 팩이 마르는 동안 애터미의 동영상을 함께 시청을 해요. Ve bu yüzden eğitim merkezlerinde aslında işi aktif bir şekilde yürütüyoruz. Türkiye'deki gibi kişi cilt bakımına geldiğinde peel off maske yapıyoruz ve onun kuruma süresinde o kişilere Atomi ile ilgili videolar izletiyoruz. 그러니까 왜냐하면 사람들이 이 애터미가 다단계이기 때문에 한국은 애터미 제품에 대한 거부감이 좀 있어요. Çünkü ürünler ne kadar iyi olursa olsun Kore'de Atomi bir network şirketi olduğundan dolayı tabii ki insanların ön yargıları var. 그래서 저희가 이런 제품들을 체험을 시켜 드리는 거죠. Ve biz de böyle ön yargılarını kırabilmek için ürünleri onlara denetiyoruz. 그중에서 가장 효과를 빨리 볼 수 있는 게 바로 이 화장품, 특히나 이제 피로코 마스크팩이어서 피로코 마스크팩을 바르고 이제 1 시간 동안 애터미 관련된 영상을 시청을 합니다. Tabii ki ürünlerin en hızlı etkisini görebileceğimiz ürünler kozmetik ürünleri olduğundan dolayı o kişi geldiğinde peel off mask kuruma süresince yaklaşık 1 saat kadar o kişi Atomi hakkında videolar izletip yani böyle sistemi öğretiyoruz. 그래서 많은 분들이 써 보시고 좋으니까 계속해서 쓰시고 그리고 나만 쓰는 게 아니라 함께 쓸 사람을 이렇게 데려오시더라고요. Ürünler kaliteli olduğundan insanlar değişimi görüp sürekli kullanmak istediklerinden dolayı geliyorlar. Sadece kendileri gelmekle kalmayıp sevdikleri insanları da getiriyorlar. 그래서 한국에서는 이런 말이 있어요. 애터미 제품에는 발이 있어서 사람들을 데리고 온다. Bu yüzden Kore'de böyle bir laf var. Atomi ürünlerinin ayakları olduğundan dolayı başka insanları sürekli getiriyor. 제품이 정말 좋기 때문에 한번 써 보신 분들은 계속해서 쓰시고 그리고 자기만 쓰는 게 아니라 함께 쓸 사람을 이제 초대하고 또 초대하고 이런 과정이 정말 계속해서 일어날 수밖에 없습니다. Ürünler kaliteli olduğundan dolayı kullanan insanın tekrar kullandığı, tekrar kendisi kullanmakla kalmayıp bunu başkalarına övdüğü ve başka insanları da sürekli peşinden sürüklediği bir iş oluyor. 그래서 이렇게 제품도 체험을 시키고 또 저희는 이렇게 그 애터미 제품을 포장을 해서 만나는 사람한테 이제 드리는 것도 하거든요. Artık Atomi'yi tanıtabilmek için Atomi ürünlerini bu şekilde paketleyip böyle insanlara veriyoruz. 그럼 이 가방 안에 뭐 애터미 칫솔, 애터미 치약, 해모임, 화장품 이런 것들을 넣어서 만나는 사람한테 애터미 제품을 전달을 ha는 거죠. Atomi ürünün içerisine böyle diş macunu, diş fırçası ve gıda takviyelerini böyle küçük paketler halinde koyarak bilmediğimiz insanlara Atomi'yi tanıtıyoruz. 그러니까 그 대상이 아는 사람일 수도 있고 모르는 사람일 수도 있고 일단 어쨌든 애터미 제품을 알리는 데 중점을 두고 이렇게 사업을 하고 있습니다. Tabii ki bildiğimiz bir çevrede olabilir, bilmediğimiz bir çevrede olabilir. Burada ana amaç Atomi ürünlerini tanıtmak olduğu için ona odaklanıyoruz. 그러면은 그중에서는 반드시 소비자가 나오고 그리고 소비자에서 끝나는 게 아니라 사업까지도 관심 있는 분들이 반드시 나오게 되더라고요. Tabii ki bu yolla çok fazla tüketici çıkıyor. Sadece tüketici olmakla kalmayıp sistemi öğrendikten sonra girişimci olan çok fazla insan oluyor. 그래서 센터라는 그 대규모 공간에서도 하고 이런 소규모 공간에서도 같이 제품 체험도 하고 그리고 얘기도 나누는 그리고 저녁도 먹는 이러한 시간도 함께 보내고 있습니다.
Sadece merkezlerde değil, böyle gördüğünüz gibi müsait olan iş yerlerinde de bu süreci sürdürdük. Böyle beraber cilt bakımı yapıp sistem hakkında konuşup akşam yemeği yiyip böyle zamanlar aslında geçiriyoruz. 그래서 한국도 마찬가지고 터키도 마찬가지고 전 세계 모든 나라가 다 마찬가지지만 애터미 제품이 좋기 때문에 사실 처음에는 제품 체험으로 시작을 하는 게 가장 좋습니다. Tabii ki Kore için de aynı, Türkiye için de aynı. Atomi'yi yapan hangi ülkede olursanız olun, en etkili yöntem ürünleri ilk olarak ürünleri denetmek. 그래서 처음에는 부정적인 분들도 애터미 제품을 써보고 애터미 제품이 좋으니까 애터미 사업까지도 연결시키시더라고요. Tabii ki ilk başta çok fazla ön yargıları olan kişiler ürünleri denedikten sonra çok yumuşayabiliyorlar. 그래서 뭐 물론 처음부터 사업적으로 다가가는 거 좋지만 저는 가장 좋은 거는 일단은 제품으로 다가가서 이 사람들을 제품에 관심을 갖게 하고 그리고 수당도 받게 하면서 사업까지도 연결시키는 게 가장 좋은 방법이라고 생각을 합니다. Tabii ki ilk başta işi anlatıp daha sonra böyle bir iş var, ürünleri bu diye de anlatabilirsiniz ama bence en etkili yöntem ilk olarak ürünleri denetip ürünün o kişi üzerinde nasıl etki bıraktığını ilk olarak duygusal olarak yani o insanın hissetmesi en önemli. 그리고 제가 아무래도 튀르키예 파트너분들이 많이 있다 보니까 이제 올해 6월 달에 튀르키예에 가면서 석세스 아카데미에서 강의도 했고요. Çok fazla Türk partnerim olduğundan dolayı artık ben de Türkiye'ye gidip orada eğitim vermem gerekiyordu ve bu da Haziran'daki konuşması. 이렇게 처음 보는 제 파트너들이랑 함께 이제 사진도 찍었습니다. İlk defa gördüğüm partnerlerimle böyle fotoğraf da çekindim. 근데 정말 저는 신기했던 게 다 처음 보는 분들이었거든요. Ama bence en ilginç olan şey buradaki hepsi ilk defa gördüğüm insanlardı. 근데 이분들이 다 제 파트너고 스폰서가 저라고 하는 게 사실은 굉장히 신기한 경험이었어요. Ama bunlar hepsinin benim partnerim oluşu ve beni sponsor olarak bilmeleri de çok ilginçti. 왜냐면 한국에서는 제가 한국 사업을 하기 때문에 누가 직급자고 누가 사업자인지 제가 다 알거든요. Normalde ben Kore'de bu işi yaptığım için kimin böyle, girişimci olduğunu, kimin tüketici olduğunu, kariyer olan insanları biliyorum. 근데 사실 지금은 이 해외가 너무 커지다 보니까 저는 해외에서 누가 사업을 하는지 그리고 누가 어떤 직급을 가는지 누가 소비자인지 이런 것들을 지금은 전혀 몰라요. Ama bu kişiler benim yurt dışında üyelerim olduğundan dolayı kimin kariyeri olduğunu, kimin girişimci olduğunu veya, hani, böyle bir ayırt edemiyorum. Şu an hiçbirini bilmiyorum. 그래서 어찌 보면은 이게 애터미의 진정한 비전인 거죠. 왜냐면은 여러분들도 처음에는 내 인맥으로 사업을 하지만 애터미 사업을 내가 정말 열심히 하다 보면은 내 인맥과 상관없이 내 그룹이 커지는 경험을 아마 ha시게 될 겁니다. Bu da işte Atomi'nin gerçekten övünülmesi gereken bir vizyonu. Sizler de ilk başta kendi bildiğiniz tanıdıklarınızla, bildiğiniz aslında alt ekibinizde bunu herkes bilmekle bu işe başlayabilirsiniz ama zaman geçtikçe altta kimlerin olduğunu bile bilmeyecek kadar büyüyeceksiniz. 그래서 제가 이런 튀르키예에 모르는 파트너가 생긴 것처럼 여러분들도 다른 나라에 다른 모르는 사업자 그리고 모르는 사업자가 생길 수 있는 거죠. Bu yüzden benim Türkiye'de sizleri bilmemem gibi sizler de başka bir ülkede hiç bilmediğiniz tüketicileriniz sizlerin grubunda yer alabilir. 그래서 이게 오픈하는 순서도 중요한데 이 튀르키예라는 나라가 어쨌든 유럽에서 가장 첫 번째로 오픈을 했잖아요. Burada aslında açılış sırası önemli oluyor. Türkiye denen bu ülke Avrupa'da ilk defa yani ilk açılan ülke. 그리고 아직 아프리카는 오픈을 하지도 않았고 Ve şu an Afrika ülkelerinde daha açılmadı. 그래서 여러분들이 정말 내가 먼저 애터미 사업을 했다는 것만으로도 정말 전 세계 사람들이 내 파트너가 될 수가 있는 거죠. Yani sizler şu an ilk başta bu Atomi'ye başladığınızdan dolayı dünyanın birçok ülkesinde partnerleriniz olabilir. 그래서 이거는 제가 얼마 전에 그 로얄 마스터 이상 분들이랑 이제 회의를 한 건데 그 한국 제외하고 어느 나라가 가장 성장을 했는지를 이제 보여줬거든요, 애터미 본사에서. Burada görülen aslında grafik Royal Master ve üstü seviyelerin katıldığı özel bir toplantıda gösterilen bir grafik. Burada gördüğünüz grafikte ülkelerin yani 그러니까 Atomi bulunan ülkelerdeki başarı sırası. 애터미가 Büyüme 나가 sırası. 있는 지금 모든 나라들 중에
여기 보시면은 가장 o른쪽에 있는 나라가 튀르키예요. Bu yani globalde başlayan hani büyümekte olan farklı ülkelerdeki genel merkezlerin büyüme oranı en sağda gördüğünüz %260 yazan Türkiye. 그래서 애터미가 지금 26개의 나라의 법인이 있는데 지금 튀르키예가 가장 큰 성장을 하고 있습니다. Şu an Atomi 26 ülkede, resmi 26 ülkede açık ama bunların arasında en fazla büyümeyi Türkiye'de kaydetti. 그러니까 튀르키예가 굉장히 빠르게 성장을 한다는 거는 지금 여러분들한테 더 좋은 기회가 될 수가 있거든요. Türkiye'nin bu kadar hızlı büyümesi sizler için de bir fırsat olabilir. 왜냐하면 애터미에서 터키가 굉장히 빠르게 성장하니까 터키에 계속해서 더 많은 제품들을 출시를 하겠죠. Bunun sebebi ise bu ülkeler arasından Türkiye en büyük gelişmeyi kaydettiğinden dolayı tabii ki genel merkezinde buna odaklanacağı ve Türkiye'ye çok hızlı yeni ürünlerin gireceği anlamına gelir. 그리고 더 많은 세미나를 이제 튀르키예에서 하게 될 거예요. Bu yüzden bundan sonra da çok fazla seminer Türkiye'de düzenlenecek. 그래서 사실은 이게 세미나가 별로 없고 그리고 제품이 별로 없으면은 사업하기가 굉장히 어려운데 튀르키예가 굉장히 빠르게 성장하고 있기 때문에 앞으로는 더 많은 제품 그리고 더 많은 세미나가 이루어질 거라는 거죠. Tabii ki eğer ürün yoksa düzenli seminerler vesaire veya seminer sayısı fazla değilse büyümek sizin de bu işi büyütmeniz zor olabilir ama bundan sonra yeni ürünlerin sürekli olarak girmesi, seminerlerin çoğalması sizin işinizin büyümesinde büyük bir etken olacak. 그래서 이렇게 터키가 빠르게 성장하고 있을 때 여러분들이 애터미를 만나서 사업을 하는 거는 여러분들 사업에서 굉장히 큰 행운이라고 생각을 합니다. Bu şekilde Atomi'nin büyüdüğü bu zamanda da sizlerin işinizi büyütmeniz için çok iyi bir fırsat ve iyi bir ortam olacağını düşünüyorum. 그래서 이 애터미가 사실은 누구나 다 성공할 수 있다라고 말을 하거든요. Bu Atomi içerisinde kim olursa olsun başarılı olabilir deniyor. 그 이유가 애터미 제품력 그리고 애터미 시스템 때문에 그게 가능합니다. Yani Atomi sistem gereği bunu mümkün kılıyor. 그래서 애터미가 될 수밖에 없는 이유에 대해서 설명을 드릴게요. Atominin kesinlikle olmasını sağlayan hangi sebepler var onu açıklayacağım. 첫 번째는 유지랑 그리고 추천 수당이 없다는 게 이제 가장 큰 이유입니다. Okey. İlk 그래서 başta koruma ücretinin olmaması ve tavsiye parasının olmaması ilk sebep. 그래서 제가 지금 애터미를 통해서 한 달에 뭐 2천만 원을 받지만 저는 애터미 제품이 좋지 않으면은 안 써도 돼요. Aslında bunun sebebi ise ben şu an Atomi sayesinde ayda çok fazla para kazanıyorum. Eğer ürün iyi olmasaydı ben şu an bu kadar parayla hani farklı ürünler kullanırdım. Daha yüksek kaliteli ürün. 왜냐하면 애터미에서 강제적인 조건이 하나도 없기 때문이죠. Ama ürünler iyi olduğu için sürekli kullanıyorum. Bunun sebebi ise zaten ürünler iyi ve sizi bir zorlamaya tabi tutmuyor. 그러니까 이런 강제적인 게 없기 때문에 애터미라는 회사에서는 이 제품에 가장 신경을 쓸 수밖에 없어요. Zaten böyle sizi harcamalara tabi tutmadığından ve zorla bir sistem, sizin vermeniz gereken zorla bir ücret olmadığından dolayı şirket için ürünün iyi olmasından ve tekrar alınmasından başka çaresi yok. 왜냐하면은 제품이 좋지 않으면은 안 써도 되거든요. Çünkü ürünler iyi olmasa bu ürünleri kullanmasanız da olur. 근데 애터미에서 이런 강제적인 거를 두지 않는 이유는 그만큼 제품에 확신이 있고 앞으로 이 제품에만 신경을 쓰겠다는 거죠. Ama ürünlere böyle güvenmesinin ve diğer harcamaları istememesinin sebebi ürünlerin iyi olduğunu bilip zaten insanların ürünler kaliteli olduğundan dolayı tekrar alımlar gerçekleştireceğini bildiği için ürününe güveniyor. 그래서 애터미에서 성공이 가능한 두 번째 이유는 누구나 쓸 수 있는 생필품을 팔기 때문이에요. Çünkü bunun sebepli kılan da ürünleri aslında farklı özellikle ürünler değil de herkesin normal insanın da farklı bir insanda her gün kullanması gereken ürünler olduğu için. 그래서 이런 것들을 내가 먼저 써보고 그리고 좋다면은 다른 사람들을 만나서 너도 한번 써봐. 그냥 이렇게 알리면 되는 거죠. Ürünler zaten iyi olduğundan ve böyle insanlar için yük oluşturmadığından dolayı bu ürünü sen de bir kez kullan diyerek o kişiye herhangi bir zarar vermeden tavsiye edebiliriz. 그래서 절대 팔지 않아도 되고 내가 써보고 그리고 다른 사람을 쓰게 하고
그리고 또 다른 사람을 쓰게 하고 그렇게 계속 연결을 시켜 나가면 됩니다. Bu yüzden bir insana tanıtıp o insan sayesinde farklı bir insanla tanışıp bu farklı insan sayesinde birçok kişiye ulaşabileceğimiz bir ağ sunuyor. 그리고 세 번째는 애터미가 성공할 수밖에 없는 세 번째 이유는 이 성장 가능성이 무궁무진하다라는 건데요. Ve bu sistemde kim olursa olsun aslında o başarıya ulaştırabilecek bir sistem. 애터미에서 현재 오픈한 법인보다 오픈할 법인이 훨씬 더 많고 그리고 애터미에 앞으로 출시할 제품들이 훨씬 더 많기 때문입니다. Ve bunu aslında başarılı kılan diğer şeylerden biri ise şu an Atom'un açık olduğu ülkelerin sayısı tabii ki açık olmayan ülkelerin sayısından çok daha az ve daha piyasaya sürülecek çok fazla ürün var. 그래서 제가 지금 애터미에 한 2만 명이 넘는 회원이 있는데 애터미의 신제품이 하나 출시될 때마다 그 2만 명이 그 제품을 사면은 제 매출이 늘고 그리고 제 소득이 늘더라고요. Şu an benim alt ekibimde 20.000 kişi olduğunu söylemiştim. Yeni bir ürün çıksa o 20.000 kişi o ürünü alsa bile benim grubumda puanların yükseldiği ve benim de gelirimin artacağı anlamına gelir. 그래서 내가 정말 애터미 멤버십을 구축을 해 놓으면은 제품이 하나 출시될 때마다 정말 내 수당이 늘고 그리고 내 조직이 내 그룹이 늘 수밖에 없는 시스템으로 애터미가 운영을 하고 있습니다. Bu yüzden bir gruba sahipseniz ve grubunuz belli bir büyüklükteyse yeni ürün çıktığında olan alışverişler sayesinde sizin gelirlerinizin katlandığı ve sürekli arttığı bir sisteme sahip Atomi. 반대로 애터미가 안 되는 이유에 대해서도 설명드릴게요. 이 누구나 애터미를 하는데 사실은 누구는 성공 못하고 누구는 성공하고 이렇게 애터미도 그렇게 나뉠 수밖에 없거든요. Atomi aslında sistemi aynı olsa da aynı ürünler geçerli olsa da bazı insanların başarılı olduğu, bazı insanların ise olamadığı durumlar oluyor. Başarılı olamayan insanların ne gibi sebeplerden başarılı olamıyor bunu söyleyeceğim. 그래서 제가 저 사람은 왜 성공 못하는지를 이제 살펴봤더니 첫 번째는 애터미에 대한 이해가 없는 거예요. İlk olarak bir kişi başarmadıysa genel olarak özellik o kişi atominin ne olduğunu tam kavrayamamış biri oluyor. 그러니까 애터미의 제품에 대한 이해가 없고 애터미를 어떻게 해야 되는지에 대한 이해가 없는 거죠. 내가 정말 사업자인지 그리고 소비자인지에 대한 명확한 구분도 없는 분들이 굉장히 많아요. İlk olarak Atomi işine karşı işini bilmediğinden dolayı kendisini tüketici mi yoksa bir girişimci mi olduğunu bilmiyor. Bu işin nasıl yapılacağını kavrayamamış veya ürünlerin nasıl olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini bilmediği için etki görememiş insanlar oluyor. 그리고 가장 크게 성공을 못한 이유는 이게 남의 탓을 하는 거거든요. İlk olarak bence burada en önemli olan şeylerden biri ise başarılı değilse kesinlikle başkalarına çok suç atıyor. 어쨌든 이 애터미가 내 사업이잖아요. 내 자치 구축이 있는데 이게 스폰서랑 연결되고 파트너랑 연결되다 보니까 항상 스폰서 욕을 하고 파트너 욕을 하는 분들이 굉장히 많아요. Bu iş kendi işimiz olmasına rağmen bu iş oluştuğunda ve durumla farklılığın ortaya çıktığında sponsoruna kötü şeyler söyleyen ya da partnerine kötü şeyler söyleyen, suçu onlara atan çok fazla insan oluyor. 그러니까 왜 스폰서가 안 도와주냐고 이제 욕을 하기도 하고 그리고 파트너한테 왜 열심히 안 하냐고 이제 뭐라고 하기도 하는 거죠. Başarısızlığında sponsor neden bunları yapmıyor, bana neden şunları yapmıyor deyip sürekli taleplerde bulunuyor ya da partnerine sıkı çalışmıyor da hiçbir şekilde hareket etmiyor deyip o kişi hakkında da farklı isteklerde bulunuyor. 근데 이 애터미 시스템 자체가 내가 열심히 하고 있으면은 스폰서는 나를 도와줄 수밖에 없거든요. Ama Atomi çevresi yani sistem açısından düşündüğünüzde eğer siz sıkı çalışan biriyseniz sponsor size yardım etmekten başka seçeneği kalmıyor. 내가 열심히 하고 있으면은 내 파트너는 내 모습을 보고 그대로 복제를 합니다. Eğer ben düzgün ve iyi bir şekilde sıkı çalışıyorsam zaten partnerim bunu görüp bunu kopyalıyor. 그래서 이거는 남의 탓을 할 필요가 없이 그냥 내가 열심히 하고 있으면은 스폰서도 나를 돕고 파트너도 나를 돕는 그런 구조로 이 애터미 사업을 성공을 하게 되는 거죠.
Ama burada önemli olan şey ne durum çıkarsa çıksın başkalarını suçlamadan kendiniz kendi işiniz olduğu için kendiniz ilerlediğinizde sponsorunuzun da size yardım etme içgüdüsü ya içgüdüsü olarak yardım etmekten başka seçeneği kalmıyor. Partneriniz de zaten siz bu işi iyi yaptığınız için sizi kopyaladığından iş daha da kolaylaşıyor. Yani böyle durumlarda başkalarına suç atmak yani çözüme gitmeyen yöntem. 그래서 저는 파트너분들한테 항상 강조하는 게 있는데 항상 매일매일 내가 어떻게 애터미를 하는지가 가장 중요하다고 이제 설명을 드리거든요. Ben her zaman partnerlerime eğitim verdiğimde söylediğim şeylerden biri sizin her gün Atomi işini hangi stille yaptığınız çok önemli. 내가 단순히 애터미 제품만 쓰는 게 아니라 애터미에서 성공하고 싶다면은 내가 하루하루를 어떻게 보내는지가 가장 중요하더라고요. Sadece ürünleri sıkı kullanmakla kalmayıp eğer bu sistem içerisinde başarılı olmak istiyorsam her günümü nasıl geçirdiğim çok önemli. 그래서 저희는 목표를 줘요. 내가 15일 동안 얼마의 포인트를 할 것인지, 그리고 내가 하루에 몇 명 i상의 사람들을 만나서 애터미를 알릴 것인지 이런 목표들을 저희가 주고 있습니다. O yüzden Atomi içerisinde aslında bu nasıl hareket etmesi gerektiği, yıllık böyle hani aylık gelirin ya da haftalık gelirin ne olmasını gerektiği ve bunun için ne yapması gerektiğiyle ilgili hedefler koyup bunlar için çalışıyoruz. 그래서 여러분들이 정말 애터미에서 성공하고 싶다면 그냥 하루하루를 헛되이 보내지 않고 정말 매일매일 꾸준하게 제품을 알리고 그리고 시스템에 초대하고 내가 참여하고 이런 것들을 하는 게 가장 중요합니다. Bu yüzden sizler de Atomi işini iyi bir şekilde yürütüp başarılı olmak istiyorsanız böyle günü var hani günü sizi sürüklediği akışa değil de siz akışa yön vererek her gün ne yapmanız gerektiği, kimlerle buluşmanız gerektiği ve programın ne olduğunu siz kendinizce planlayıp buna göre hareket etmelisiniz. 그리고 또 한 가지 중요한 게 있다면은 도전을 해야 돼요. Ve burada önemli olan şeylerden bir diğeri ise meydan okumak. 그러니까 제 파트너분들 중에도 도전을 하는 사람이 있고 하지 않는 사람이 있거든요. Benim partnerlerim arasında da meydan okuma yapan kişiler de var, yapmayan kişiler de var. 근데 결국에는 누가 돈이 되고 누가 애터미에서 살아남을까요? Ama sonuç olarak kimler atom içerisinde para kazanıp yaşamaya devam edebilir? 힘들지만 매번 도전하는 사람들이 결국에는 살아남고 애터미에서 성공을 하시더라고요. Zor olsa da sistem içerisinde 3-4 kez meydan okuduktan sonra gerçekten etkisini bile gördüğünde daha fazla meydan okumaya çalışan kişiler var. 그래서 여기서 도전은 단순히 뭐 그냥 말로써 도전이 아니라 내가 15일 동안 목표치를 잡고 내가 그거를 이루기 위해서 이제 계속해서 행동을 하고 도전을 하는 거죠. Bu meydan okumada şey demek, yani bunu kısaca anlatırsam böyle elinizde zaten hazır var ve bir kariyere çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu kariyeri hedef alan bir meydan okuma değil de 15 gün içerisinde sizi daha da büyütecek, sizi daha da ileriye götürecek bir meydan okuma planı belirleyip bunun için hareket etmek. Onun meydan okumadan kastım bu. 그래서 제가 2023년 1월부터 2023년 이제 어제까지 애터미를 통해서 받은 금액이 이제 리라로 566만 리라 정도가 되더라고요. Ben de yani dün 2023'ün 1. ayından 2023'ün 12. ayına kadar Atom içerisinde kazandığım parayı bir hesaplamış ve hesaplanan para da 5.668.924 TL. 근데 이게 절대 그냥 된 게 아니라 저도 애터미 사업을 하면서 지금까지 꾸준하게 도전을 했고 그리고 정말 haruharu를 애터미를 통해서 정말 haruharu를 소중하게 사용을 했기 때문에 이 결과를 얻을 수 있었습니다. Ama bu öylesine böyle kazanım ya da çok basit bir şekilde kazanmış para değil. Bu onu oluşturmak için çok fazla meydan okumalar yapıp her gün aslında Atom için çalışmak ve kafayı buna yormakla elde edilen sonuç. 그래서 애터미는 그냥 되는 건 없거든요. 처음에는 내가 애터미 제품을 써보고 내가 알리고 내가 도전하고 이러한 것들이 필요하지만 어느 순간에서는 내가 굳이 그런 거를 하지 않아도 자동적으로 굴러가는 그런 시스템이 형성이 됩니다. Atomi'de öyle kendiliğinden gelişen hiçbir durum yok. Sizin ne kadar sahada çalıştığınız, grubunuzu oluşturmak için ne kadar aktif bir şekilde hareket ettiğiniz ve sistem içerisinde bunu ne kadar tekrarlayarak sürdürdüğünüze bağlı olarak aslında alabildiğiniz sonuç değişiyor. 그래서 여러분들이 정말 애터미를 통해서 성공하고 싶다면 일단 애터미 제품을 쓰셔야 되고요.
그리고 두 번째는 이런 줌 미팅, 그리고 가장 중요한 애터미 그 튀르키예 현지에서 하는 오프라인 세미나에 참석하는 게 가장 중요합니다. O yüzden sizler de bu sistem içerisinde başarılı olmak istiyorsanız yapmanız gereken şeyler ürünleri gerçekten iyi kullanmak, böyle Zoom toplantılarına ve şirketin düzenlediği seminerlere katılmak. 이건 애터미는 이 원데이 세미나 그리고 석세스 아카데미에 내 파트너가 몇 명이 가는지가 결국에는 내가 성공을 하냐 못하냐를 결정을 짓더라고요. Ve sizin Türkiye'de yapılan seminerlere, One veya Success seminerlerine partnerlerinizle ne kadar partnerinizle katıldığınız ve bunun zamana bağlı olarak ne kadar arttığı sizin başarı hızınızı belirliyor. 그래서 내년 2024년도에는 튀르키예에 정말 많은 세미나가 열릴 거예요. 그럼 내가 먼저 참여하고 또 나만 참여하는 게 아니라 정말 내가 함께 성공하고 싶은 사람들을 함께 참여를 시켜서 이게 조직적으로 처음에는 한 명이 될 수도 있지만 두 명, 세 명, 네 명, 그리고 10명, 100명, 200명 이렇게 늘려나가면 되는 사업입니다. Bu yüzden Türkiye'de 2024 yılında çok fazla seminer yapılacak. Bu seminerlere ilk olarak kendim gidip orada bulunmak, daha sonrasında beraber başarmak istediğimiz kişileri de o seminere katılabilir hale getirmek bizim büyümemiz için en önemli etkenlerden biri. 네, 저도 그래서 아마 2024년도에는 튀르키예 좀 자주 갈 것 같아요. Bu yüzden ben de 2024 yılında Türkiye'ye sık sık gelmeyi düşünüyorum. 그래서 같이 제가 이제 가면서 석세스 아카데미도 참여하고 그리고 이제 여러분들을 만나서 또 얘기도 하는 그런 시간이 아마 2024년도에는 많지 않을까 생각을 합니다. Bu yüzden 2024 yılında Success Akademilerde ve böyle normal hayatta da partnerlerimizle görüştüğümüz çok fazla zaman olacağını düşünüyorum. 그래서 제가 이제 갔을 때 여러분들이 애터미를 통해서 어느 정도 지금보다는 훨씬 더 성장해 계시면은 당연히 더 좋겠죠. Bu yüzden ben geldiğimde şu an olduğunuz konumdan daha da başarılı konumda olmanızı umuyorum. 그래서 제가 2024년도에 갔을 때 정말 여러분들하고 더 많은 얘기 그리고 애터미를 통해서 함께 성공하는 그런 저와 여러분이 되시기를 바라면서 저는 오늘 여기서 강의를 마치도록 하겠습니다. Seneye geldiğimde sizlerle oturup çok daha fazla konuşabilip sohbet edebileceğim bir zaman ve sizlerin de o zamana kadar şu anki konumuzdan çok daha iyi bir konumda, daha yüksek bir konumda olmanızı umarak eğitimimi bitiriyorum. Teşekkür ederim dedi. 감사합니다. 감사합니다. 감사합니다, 총장님. 감사합니다. 터키를 자주 가신다는 소식을 들으니까 너무너무 반갑네요. Türkiye'ye sık sık gideceğini duyunca çok sevindik diyor. 끝나고 전화 한번 드려야겠네요. 언제 가시는지. Onu kontrol etmemiz lazım ne zaman gidecek diyor. 김우진 총장 로얄 마스터님 말씀하셨듯이 저희 지금 터키가 정말 빠르게 성장하고 있어요. Biraz önce Royal Master Kim Ujin'de söylediği gibi Türkiye gerçekten tahmin edilenden çok daha hızlı büyüyor. 이거는 제가 튀르키예 분들을 많이 만나봤으니까 알겠는데 정말 정말 튀르키예 분들이 정말 대단하신 분들이라서 이게 가능한 것 같거든요. Çok fazla Türk'le karşılaştırıp hani oturup sohbet etme fırsatımız olduğu için söyleyebiliyorum. Türkler gerçekten mükemmeller. 러시아 쪽도 굉장히 활발하게 애터미 사업을 하고 있는데 거기에 거의 5배 이상 성장 속도가 이제 튀르키예가 빠르게 성장하고 있더라고요. Rusya gerçekten bu işi böyle tabiri caizse deli gibi yapıp bu iş için çıldırmış bir şekilde hareket ederken şu an Türkiye o Rusya'nın büyüme hızının 5 katı hızında büyüyor. 그래서 한국 애터미 본사에서도 그렇고 박한길 회장님도 지금 튀르키예에 굉장히 많은 관심을 가지고 계세요. O yüzden Kore'deki genel merkezde Park Hang-il'de şu an Türkiye'nin bu kadar hızlı büyümesi sayesinde Türkiye'ye çok fazla ilgi duyar oldu. 정말 많은 터키 분들한테 정말 대단하다고 박수 한번 쳐드리고 싶어요. O yüzden Türklerin çok ilginç olduğunu ve mükemmel olduğunu düşünerek sizleri alkışlamak istiyorum diyor. 진짜 터키 분들 진짜 최고 같아요. O yüzden en iyisi sizsiniz dedi. 그리고 저희 공지 드릴 게 있는데 저희 이번 주 일요일 정기 줌 미팅은 연말이라서 오늘 이번만 제외하고 진행하도록 할 건데요. Son olarak söylemek istediğimiz şeylerden biri ise 31 Aralık Pazar günü olan toplantı ve yılbaşı olduğundan dolayı iptal olmayacak. 12월 31일 날 오후
9시에 하는 줌 미팅은 이번에는 없는 걸로 하고 가족들하고 즐거운 연말 보내시면 될 것 같습니다. 31 Aralık'taki toplantı olmadığından dolayı ve yılbaşı olduğundan dolayı ailenizle böyle güzel ve eğlenceli vakitler geçirmenizi umuyoruz. 저희가 2023년 지금 마지막 줌 미팅이 된 건데요. Şu an 2023'ün son toplantısı. 정말 1년 한 해 동안 너무너무 다들 고생하셨고 2024년도 정말 건강하고 그리고 애터미도 정말 열심히 하는 저희 그룹이 되었으면 좋겠습니다. Bu yüzden 2023 yıl boyunca bütün toplantılara çok iyi bir şekilde katılıp zahmet ettiniz. 2024 yılında da çok daha hızlı büyüyen, çok daha başarılı bir grup olmamızı umuyorum. 2024년도 정말 나라도 그렇고 자연재해도 없는 한 해가 됐으면 좋겠습니다. Bu yüzden 2024'te böyle savaşın olmadığı, doğal afetlerin gerçekleşmediği bir yıl olmasını umuyorum. 내년도 건강 꼭 챙기시고요. 가족분들도 모두 다 건강 꼭 챙기시면서 저희 애터미 영양제 많이 드시길 바랄게요. 2024 yılında sağlığınıza çok daha dikkat ettiğiniz, sadece kendi sağlığınız değil, ailenizin sağlığını da iyileştirebilmek için Atomi ürünlerini çok iyi bir şekilde kullanacağınız bir yıl olmasını diliyorum. 네, 그러면은 오늘 줌 미팅은 마무리하도록 하겠고 저희 마지막으로 사진 찍고 끝내겠습니다. Bugünkü toplantıyı bitiriyoruz. Son olarak fotoğraf çekeceğiz. 마지막으로 이거 손가락 하트 해주세요. 조금만 기다려주세요. Biraz bekleyin. 네, 끝났습니다. 고생하셨습니다. 오늘도 좋은 하루 되세요. Bugün güzel vakit geçirin. Görüşürüz. 고생하셨습니다. 감사합니다.